Тур парсан ҫакӑнта та мӗн чул палӑксем лартса облагородить тума вӑхӑт ҫитӗ. Ӗлӗкхи мӗнле пулнӑ пекех унта питӗ пысӑк ученӑй Федор Давыдов тӗптенӗ. Кунта тӑм чӳлмек пайӗсем вуннӑмӗш, вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗртисе тупнӑ. Ҫав чӳлмек пайӗсем ҫинче йӑх паллисем пур, ӑрунӑ ҫырнӑ, ҫыру ҫырнӑ паллисем тоже пур. Ку питӗ тӗптемелли вырӑн. Хамӑр халӑхӑн мӗн хӑш-пӗр тӗне пӗрремӗш палӑк теме те юрать, хӑш-пӗр тӗне иккӗмӗш палӑк теме те юрать. Мӗншӗн тесен тата ҫакӑн пек пысӑк палӑк Тигашево вырӑнӗ пур. Ҫакӑ палӑксе мӗн хула вырӑнӗсем сыхлакан йӗри-тавра форт-посӗсем пулнӑ. Ӑна тӗрӗс шырасан тупма пулать. Мӗншӗн тесен хулана тытса тӑма пӗр хула хула халӑхӗ ҫывӑрать, канать, а йӗри-тавра сыхлама меллесем пулнӑ. Пӗри ҫак форпосӗ сыхлаканни Хӗрлӗ Ҫырпанче пур тата виҫҫӗшне тупман. Мӗншӗн тесен шырамалла. Вӗсем хӑйсемех тупӑнаҫ. Тупӑнаҫҫӗ ҫак ӗлӗкхи мӗн ӗлӗкхи авалхи япаласем урлӑ, материальный культура урлӑ тупма ҫӑмӑл. И вӗсем даже палӑрса тӑраҫҫӗ ытти вырӑнсенчен. Вот валсем кунта палӑрса тӑраҫҫӗ-ха ҫавӑн пекех. Тата мӗн каламалла кунта? Олег Николаевич.